дукха дегӀан тӀаккха кхачанза, мича ца хууш, белхаш хезаш, мацалла дала карахь цхьа сом дацара, цхьа бепиг дацара. Цхьаьллиг цхьаъ тхан кара хьаэцна хӀума а доцуш, тхоьца эца вагонаш чохь бохуш болчу наха къахеташ, цара кхаьлла, цара еллачух молуш, цара дерш, гена махка дӀадигара, дӀадигна тхо дӀакхаьчча. Шера аре яра, иза а дагайогӀу суна чӀогӀа. Декъа ло бен доцуш, охьадуьсуш, массо а милла бийла а беш. Цхьаьллиг цӀа керт цхьа хӀума а дацара уьш. Генара хьайогӀуш эмкалш яра, варданаш дӀа а оьжу. Дукха адам, и долу цигахь охьа мел дисина адам цу варданаш тӀе а ховшийна, чӀогӀа дукха гена дӀадигара тхо. Тхо дӀадигинчул тӀаьхьа хӀора казахе, церан бепигаш деа, церан хӀумаш чохь йолчу, иштта чу кхуьйсура цхьацца берш. ТӀаккха цу чу тхо ца нисделларш, дига а дигна, эвла йистехь, церан эвла йистехь лаьтташ цхьа доккха божал дара. Цу божал чу лаьхкара тхо массо а. Кор дацара, некъ яцара. Шен йолчо я йовлакх тосуш, тӀекхуллуш йолу палто тосуш, хӀукъу цхьа бахьана беш, и некъ, кор дӀадукъа гӀортарх, кхин дукъаний уьш дӀа а ца дукъуш луш. Ӏуьйра тхо хьалагӀаьтташ, тхуна гӀорийна делла бераш, йоккха зуда, шайн болчу ницкъаца тхо бисинчара уьш дӀа а боьхкура. Цул тӀаьхьа гина халонаш тхо мел дайнарг дӀадийца воьлча, чӀогӀа дукха а ду хӀара, и халонаш йийца сан хӀинца ницкъ хир бац, кочар бац соьга. Кхин цхьа хӀума чӀогӀа дика дагадогӀу суна, цу колхоз, совхозе, районе бакъо йоццушехь, сайн балхаца елха а йолуш районе яхара со. Буьйсанна цу лайлахула шелонгахь цхьа эмкал а оьшу. И эмкал цхьана казахо, иштта охьа ма йоьжнехь, букъ тӀехула ло йогӀой, ахь багара дирст дӀаяккха, ахь дирст дӀаяьккхинчул тӀаьхьа ша хьалагӀоттур ю хьуна бохуш. И суна цо дийцича, со цу эмкал тӀе яла яхьа а ца яхьара, кхийрара со чӀогӀа. Суна церан хӀума хаа а ца хаьара. Буьйсанна елха а йоькхуш, дуьхьал нисвелча, юха арахьа казахо и эмкал хьалагӀаттош, иштта хала дӀакхаьчча, дӀайоьдуш комендантана тӀе яхара со. Капитан вара, оьрсийн. ЧӀогӀа хаза, дог къобалдеш, суна хеташ агӀор, суна хетам ца хетара, делахь, чӀогӀа сох къинхетам хилла цу капитана со тӀелецара. Цо тӀаккха артель яра цигахь. Цу артели а йигна, Джамилахь, тукар цунна хӀара талонаш хедой, тӀелето хуур ду шуна хӀокхо аьлла, цо цу балха а нисйина, эцу капитано. Цо гӀо а дина, цхьа кийра цу чохь бепиг сайн муха нислур дара те аьлла, цуьнга и ала хатта, эхь хетта айса, цхьа 100 грамм йиллина йолу и талонаш, иштта олий, и цхьа къоламца и тадой, цу тӀехь цхьа 90 грамм бепиг доккхий ас. Цхьа а уллевала доьзал цхьа а боцуш, миска хьаялийна цхьа кхо-йиъ зуда яра цигахь. Мацалла а шуьйранга а яла йолуш йоккха даг. Айса и нисдина долу и бепиг юхка яха а йоьдий, цхьанне а со ца гойтуш, цу баккхийчу зударшна дӀадекъара ас. И капитан, и тхан комендант ца хиллехьара, со дийна юьсур ю суна. Дика аьлла. Вай, со араяьхна салтий, со араяьхна гӀазкхий муха бара, и со тӀеэцна волу и капитан, и бахьана долуш, мацалла, йолалла ас ла а лайра, и бахьана долуш, юха Джамбуле, цо дӀа а яхийтина Джамбулехь, Дугаев Ваха бохуш, филармонехь хӀинца болх беш ву, тхан администратор. Цуьнан деваша вара чайхана олуш, цхьа столовой чохь заведующий олуш. Массо а мацалла леш долу адам ган а гина, со мацалла ца ялийтархьама, яа-яа, цо шайн чайхана чу балха нисйира, вай цига дӀакхаьччу хенахь, цхьа гӀо ду бохуш, жима ялтий, тӀаккха цхьацца гӀо дара-кх вайн деш цигахь. Мамин, тхан нанна беллера хӀокхул а йолуш цхьа жима буьхьиг, газа. И газ цо яхьа а яхьна, хийца а хийцина, цунах суна нохчийн цхьа пондар ийцира. И пондар Ӏамор бахьана долуш, цхьаъ нохчий, казахий цхьа ши йиш Ӏамийра ас. И ас Ӏамийна йиш бахьана долуш, эцу театрехь болчарна со жима, цу чу богӀучарна гучу а яьлла, цара со театре, казахийн театре балха дӀайигира. Цу балха со дӀайигначул тӀаьхьа, Чу станци олуш, йоккха станци яра, тхан йолуш йолу программа ерриг маттахь бен ян яцара. Масса километр дага ца догӀу суна хӀинца. Йоцуш, комендатуре бакъо йоцуш, цхьанхьа я цу гӀали чу вехаш Ӏаш волчу метте дехьавала бакъо яцара цхьанне. Цара бакъо а яьккхина, тхо Чу станци концерте дахара, дуьххьара концерт хилира тхан цигахь. Зал чохь концерт йолчу хенахь, со и цхьа ши-кхо йиш лекха яьллачу хенахь, хьала а гӀаьттина, сцене тӀе а веана, хаза, воккха таг вара. Цу тага элира соьга: «Хьайн, хӀинца а хьайн нохчийн дог делахь, вайн даймохк дага а лаций, цхьаъ мукъана нохчийн йиш лакхахь», аьлла. Делахь, кхул гена кхин со яккха меттиг а бац, кхин со цхьанхьа дӀахьожо а яц аьлла, программа а йоццушехь, сайн елла бакъо а йоццушехь, ас хӀокху хӀинца тахана йолчу программа тӀехь дӀа а язйина, и йиш локхуш ю. Вайн спектакль тӀехь хӀоттош яра Лермонтовн спектакль, постановка «Белла» бохуш. Цу «Белли» тӀера йиш лекхара ас. Цу тӀехь ду дешнаш: «Сайн дадех, вешех махках йоккхуш, гӀийла дӀатесийтира ахь сан елхарг», аьлла. Дешнаш бахьана долуш, цу концертера тхо чу со лаца а лаьцна, со дӀайигира. Со дӀайигинчул тӀаьхьа со хӀунда йигина а, хӀунда хаам хаьара суна. Соьга элира, айхьа ма лакхара дешнаш язде аьлла. И дешнаш ас яздина царна дӀаделира цхьана баттахь. Церан мукъам, церан, муха эр дара, цу тӀехь ас лохуш дерг дешнаш царна хиллалц, ас и мичара лекха ю хаалца, со цӀа ца йоьдуш, эцу баттахь со сийцира. ТӀаккха мичара яьлла а ас дуьйцург хӀун ду хиъча, со мукъаяьккхира цара. И хало ду-кх суна цу агӀор. Вай халкъахь хӀинца а хир бу шен доьзалхочух илли алархо хиларна дехарг болу нах. Ткъа хӀинцачул 40 шо хьалха хала хир ду аьлла хета суна хьан говзаллица бохург ду. ЧӀогӀа хала дара. Артист а хилла, вайн зуда а, йоӀ а сцени тӀе театре яла баш дукха болчара бохуьйтуш бацара, и бакъо луш дацара, шен лаамаза а яьлла, и бала шиъ, муха эр ду цхьа а суна, сийсаза а йоккхий, йийца а йийцара, цуьнан сий а ца дора. Массара а деш хилла дац? Массара а дац, массара а деш хилча, хӀинца дукха болчара, хӀетахь со еза а езаш, тӀе а лоцуш, ла а дугӀуш лелар бацара, дукха берш бац, делахь баккхийчарна, вайн хаьа ма, артист ма аьллехь, мел хала, артисте санна хала болх дукха болчеран хир бац. Ахьа олу иллеш цхьацца болчу авторийн дешнаш тӀехь яздина а ду, халкъан дешнаш тӀехь а ду, хьан хьайн дешнаш тӀехь яздина а ду. Оцу массо а илли шен-шен баст ду. Муха ду оцу хьан илли кхолладалар вай? Илли кхолладалар тайп-тайпана хуьлу. Дукха дерг шен хало я шен хазахетар хьалоций, цу тӀехь нисдо, тӀаккха вайн диктанташ хилчи, цхьа концерташ, яккхий концерташ хилчи, тӀаккха дукха болчара поэташ, вайн поэташна я сан мукъам хазахетахь, я сан аз хазахетахь, ас лекхаш шайна хазахетар дара олий, шайн дешнаш ло, дукха дерг Раиса Ахматовас лора, цо делла дешнаш тӀехь сан дукха яздина эшарш ю, дика а хилар сан. Хазахетар хилча а, хало хилча а, иштта цхьацца меттигаш тӀе Ӏиттало-кх эшарш дагайогӀуш. ХӀун тӀеӀаткъам бина хьан кхоллараллина мехкан а, дуьненан юкъарчу классический произведенеш, хьан чохь йоккха литература ю, Марем? И литература ешчул тӀаьхьа бен кхечу къоман гӀиллакх, гӀуллакх, церан Ӏедал, церан аматаш хуур бац атта. Уьш ешчул тӀаьхьа бен церан къоман йолу эшарш суна яа хала хир дара, вай декадна концерташ яла а кхечу махка со йоьдуш хилча, айса уьш ешчул тӀаьхьа, церан амат дерриге сайна девзина даьллачул тӀаьхьа. Къоман васт, гӀуллакх. Васт олу вай къоман. И васт сайна девзина, хиъна даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха атта хилар-кх суна церан маттахь йиш Ӏамо яккха лакха. Хьан пурбанехь дакъа кхаьччий хьан шина йоӀе? Суна хьабарехь кхаьчна. Йоккхаерг вайн музыкальный училище чекхъяьлча, со санна хила яла йиънехь, цунна хазахеташ хилахь, ца хилахь, искусство езар хир дара цуьнан. Училище дешаш яхара, и дешаш чекхъяьллачул тӀаьхьа Москва яхана, театральный ГИТИС чекхъяьккхира цо, ши факультет чекхйоккхуш, цхьанна доьшуш, эшарш лакхара, спектакльш гайтара. ХӀинца беш яьллачул тӀаьхьа цӀа еана вайн театрехь болх беш ю. А Малика? Малика халхарчо хила а лиъна, Пионерский дворецехь дуьйна халха яла лууш яра, училище чекхъяьккхинчул тӀаьхьа халхарчо хила йолуш иза ю. Марем, хьан диъ бер ду хьалха уьш? Дукха еза хьо царна? Со царна езийна ца Ӏа, суна суна уьш беза дукха. Уьш кхиъна бевлчахь, царех муьлш хила луур дара? Суна луур дара, хьалхара дукха дерг Ӏедална, халкъана балха тӀехь хьанал а долуш, ирс долуш. Уггар хьалхара уьш хьанал хьалакхуьур луур дара суна. Эшаршка а, иллешка а безам хаалой цаьргахь? Эшарш дукха езаш массо а бу, хӀинца жима хьал мел кхиорг ву, эшарший мукъамаш дукха безаш. Цхьаъ музыкальный школехь доьшуш ю, вуьшта цига дӀабаха гӀерташ, и музыкальный школа, училище чекхъяккха, йоккхур ю шаьш бохуш, бохкуш бу. Таханлерчу илланчу юкъахь мила ву хьан даго тӀеуьйцуш? ХӀума дукха гӀарабаьлла илланаш дукха бу вайн, уьш массо а бийцина, жимачу хенахь Ӏа вер вац, вайчара волуш, хаза аз долуш, вайн Минца а ву, тӀаккха вайн эстрадный аз дика долуш Долина а ю, чӀогӀа хазахета суна Ротарус эшарш локхуш, иштта хаза аз долуш Белла Руденко а ю. Ма бу уьш, уьш бийцина девр ма дац вай. Вайн республикан къоначу аьзнашна юкъахь хаалой доккха хиндерг долу иллиалархой? ХӀинца илланчаш, эшарш аларш вайн эстрадный коллективехь гучубовлуш дукха бу вайн уьш. Церан тӀаьхьа хин ерг нагахь санна и искусство, ас санна долуш шайн са а дегӀ дӀа а делла, цара уьш Ӏамехь, царах дукха хир артисташ, хӀунда аьлча жималла ю царах ерг. ТохӀур санна хало хьега а ца деза церан, хӀинца атта ду. Шайна оьшуш болу некъ царна хӀинца дӀа а ло. Вайн Апти а ву, хаза аз долуш, хьакхуьуш. ТӀаккха Марьям Ташаева, эстрадный вайн певица дика хир ю, ша цхьа жима гӀо а деш, цунна дага хилчхьана. Царна ши делахь, артистичный, вайн цӀена нохчийн Ӏелахь и йиш локхуш, сан ши чоь, Эдемирова а ю. ТӀаккха уьш дукха ма бу тӀаккха, хьабийца вайгахь. ХӀинца вайн Итали стажировке вохуьйтуш, дукха болчарна баш вевзаш вац, Хасанов бохуш, вайн хӀинца гӀараваьлла чӀогӀа дика аз долуш къона певец Хасанов. Итали вохуьйтуш вац. Итали вохуьйту хӀинца. Мукъа хан дукха яц хьан, Марем, делахь и мукъа хан яьлчахь, муха дӀахьо ахь иза? Керла эшарш Ӏамо, мукъам баккха сайн дика ца хаахь, дешнаш язда. ТӀаккха чӀогӀа хьаьгна ю со, цхьа жима а сайн мукъа хан яьлча, сайн книжкаш ешар суна чӀогӀа дукха деза. ТӀейогӀучу хенахь хӀун ду хьан дан билгалдаьккхинарг? Дийцахьа хьайн кхолламан планех. Тхан со чӀогӀа Кхин юха Махьмудан дага а еана, вайн Эсамбаев Махьмуд со гастролашка юкъаш цуьнца, со новкъа йолуш. ХӀара ши шо ду со цуьнца болх беш йолу, тхо мукъа хан тхан чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Хьайн Ӏалашоне кхаьччий хьо, Марем? Айса мел гинчу воне а, халоне а хьаьжча, кхаьчча. Хьо ирс долуш хетий хьуна? Ирс долуш хета суна, со аьлла, со хьалха яккха а ца лаьа суна. Вай массо а халкъ оццул халонаш гуш, гуьнахь бехк боцуш, дайх-нанойх бохуш, тӀам тӀехь куьг-ког даьккхина, иза тӀам тӀехь верда тӀехь хьаоккхуш, оццул гена бехк-гуьнахь доцуш дӀа а дахийтина, и йолу халонаш гина, вонаш гина, дийна маьрша цӀа а дирзина хӀокху вайн махкахь дехаш долуш, царна юкъахь жима а доккха, со тӀе а лоцуш, сайга ладогӀа, хаза белхаш беш, вай къам а долуш, со хӀинца хӀокху кепара хьакхаьчча дехаш йолуш суна. Цу хета суна. Марем, оцу керлачу эшарех цхьаъ хӀинца. ХӀокху чохь аз муха хир ду ца хаьа суна. Дика хир ду. Дала луъург ю. Баркалла, Марем. Ахь юьхьарлаьцначу тӀехь аьтто хуьлда хьан. Шунах вуьйр массарна а баркалла.